فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحوض ري أنت هاد وصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana aftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amma ba'du, hadratal muhtaramin, dumateng para alim, para kiai, para asatidz, tokoh masyarakat bil sepuh. Wabil khusus Pak Yai Sayuti selaku PTKN, Bapak Mudin Paleran, wabil khusus Sohibul Hajah Syaikhul Bed, keluarga Bapak Nasan sekeluarga, wabil khusus keluarga saking Bapak Dwi Sugiyarto, saking pengantin perempuan Mas Mbak Susi Yuniarti, wabil khusus para saksi Mbah Abdul Rusni kalian Mas Rizky, yang berbahagia kedua calon pengantin Mas Kevin Satrio, Mbak Susi Yuniarti. Monggo kita sareng-sareng muji syukur dumateng asanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Di menapa kula jenengan saat semakin saged hadir rawuh makempal wonten ke majelis khususipun majelis akad nikah wonten dalipun Bapak Nasan niat sepindah silaturahim nomor kalih dados saksi nomor 3 nambah itu arstu kalian kedua calon pengantin ingkang badhe dipun akadaken pramila mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala tansah pan hidayah maunah lan ridha bandeng kula jenengan sedaya amin Allahumma. Salawat ma'asalam mugi-mugi tetap wonten kasadhalam jenengan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan selanjutipun monggo sakderipun ijab kabul kita witi kula minangka petugas saking kantor urusan agama Kecamatan Umbul Sari rawuh kan Bapak Yai Sayuti minangka Bapak Mudin wonten dalipun Bapak Nasan inggih menika dalam rangka melaksanakan tugas pencatatan nikah. Secara administrasi berkas pernikahan kedua calon pengantin sampun lengkap karanten Mas Kevin, Mbak Susi, Pak Dwi Sugiyarto selaku wali sampun rawuh dhateng KUA Umbul Sari dipun korosek datipun dipun priksa sedaya alhamdulillah sampun lengkap. Lan niki wau sakderengipun acara kita milai minangka petugas saking KUA sampun nyuwun tanda tangan dhumateng saksi Mbah Rusli sampun tanda tangan, Mas Rizky sampun tanda tangan, kemudian wali sampun tanda tangan, kedua calon pengantin lengkap sampun tanda tangan. Dados niki sampun lengkap mboten enten alangan dipun lajengaken ijab kabul utawi akad nikah. Pramila Bapak Ibu ingkang rawuh monggo ijab kabul kawiti sepindah kanthi tawasul nomor kalih khutbah nikah, nomor 3 taukil wali, nomor sekawan ijab kabul, nomor gangsal penyerahan mahar mas kawin dipun iringi bacaan sholawat Nabi. Para bapak, para ibu hadirin sedaya khususipun keluarga saking Bapak Nasan, warga saking Bapak Dwi Sugiyarto, monggo kita sareng-sareng sami nata ati nata niat kula panjenengan ingkang rawuh wonten ing mriki sami-sami ndongaaken dumateng Mas Kevin Satrio kalian Mbak Susi Yuniarti mugi-mugi anggenipun ijab kabul ingkang saridhanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga ndadosna rumah tangga ingkang bahagia, rumah tangga ingkang tenang, rumah tangga ingkang damai, rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah, saha rumah tangga ingkang saged manfaat barokah maslahat bidin wa dunyal akhirah amin Allahumma.
Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati habibina wa syafi'ina wa nabiyina Muhammadin al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa qarabatihi wa libadi andallahu yu'ali darajatil jannah wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa barakatihim bid dini wa dunyal akhirah yaj'aluna min hizbihim wa rizquna mahabbatahum wa yatawaffana ala millatihim wa yashuna fi zumratihim syai'un ila ilahumul Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى حضرة جميع الملائكة المقربين والأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والأولياء والزعماء والعلماء العاملين خصوصا إلى سلطان الأولياء شيخ عبد القادر الجيلاني وقطب العلوم يزيد حامد غزالي وقطب الأول يوم يزيد المستمع وقطب الغوث حبيب عبد الهداد ردهم تقبل الله تعالى برحمته ورضوانه شيء لا لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Khususan ila hadil arusain Kevin Satya bin Bapak Nasan wa ila Susi Yuniarti binti Bapak Dwi Sugiarto. Barakallahu fi umrihima wa rizqihima wa qawlihima wa fi'lihima wa rizquhuma siyatan wa afiyatan wa barakatan wa rahmatan wa maghfiratan wa ni'matan wa سعادة مطمئنة في الدين والدنيا الآخرة واجعلهما من عبادك السالمين من عبادك الصالحين ومن عبادك المخلصين ومن عبادك الشاكرين ومن عبادك الناجين والمفلحين والفائزين والتائبين والصابرين برضا الله تعالى وبشفاعة محمد صلى الله عليه وسلم لهما الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين. Para bapak, para ibu hadirin sedaya, monggo sakdene ucap kabul kersane sempurna adol dipun husban nikah sak samene khutbah nikah kula waos mangke sedaya ingkang rawuh kula surang sareng-sareng istighfar kaping 3 syahadat kaping 3 kersane sempurna ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها بث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن الأمور كلها بيد الله يقضي فيها ما يشاء ويكون ما يريد لا مؤخر ما قدم ولا مقدم لما أخر ولا جزد حسنان ولا يفترقان إلا بقضاء وقدر وكتاب من الله قد سبق. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ووالديكم ولمشايخكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Monggo sareng astagfirullah.
أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Bapak Ibu ingkang hormati, sak sampune tawasul khutbah nikah niki ijab kabul. Dados ingkang gadhah hak nikahaken ngijabaken sederek Kevin Satrio niki Bapak Dwi Sugiyarto minangka wali nikah wong tua kandung saking Mbak Susi Juniarti. Kula jenengan ingkang rawuh niki hanya sebatas sebagai saksi, boten gadah hak nikahaken, boten gadah hak ngijabaken kecuali sing berhak niku Pak Dwi Sugiyarto minangka wali. Monggo Pak Dwi, jenengan nikahaken kiambak napa pasrah wali? عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يرتوي بالحب قلبي حب خير رسل ربي من به أبصرت دربي يا شفيعي يا رسول الله أيها المختار فينا زادنا الحب حنينا جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan mengharapkan ridho Allah SWT, saudara Kevin Satrio bin Bapak Nasan saya nikahkan dan kawinkan engkau dengan anak perempuan saya yang bernama Susi Juniarti dengan mas kawin uang Rp500.000 dan seperangkat alat sholat dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Susi Juniarti binti Bapak Dwi Sugiyarto dengan mas kawin tersebut tunai. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin.
barakallahu laka wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair wa ja'alallahu sakinata mawaddata wa rahmah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa tudlilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha salawat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ali bainakuma kama alabda baina sayyidina Adam wa Hawa wa ali bainakuma kama alabda sayyidina Ibrahim wa Syara wa ali bainakuma kama alabda sayyidina Yusuf wa Zulaikha wa ali bainakuma kama alabda sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra. Allahumma arzuq lahuma waladan salihah wa rizqan katsira halalan thayyiba bila ta'abin bila masyaqqatin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alhuma sakinatan mawaddatan wa rahmah fid dini wad dunya hatta al akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min syakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala khairi halqi sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi baraka wa sallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalna bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Rabbi firli wasamin amin. Alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu, alhamdulillah ijab kabul sepindah satu kali mutasil sah minallahumma amin. Nggih ngeten niki sing leres dados niku sing kudune ngijabne niku waline niki Pak Dwi Sugianto BTP saking Riau diwakilne tak sae Pak ya. Diwakilne gak main. Waduh kok diwakilne. Nggih alhamdulillah ternyata beliau bisa tatak menikahkan putrinya sendiri. Alhamdulillah nggih alhamdulillah sedaya saksi sampun menyatakan sah dados niki secara agami, secara syariat Mas Kevin Satrio, Mbak Susi Juniarti sampun sah, sampun halal dados suami istri keranten sampun dipun katakan rukune nikah lengkap sempurna, wonten calon manten lanang wedok, wonten wali, wonten dua orang saksi, ijab kabul lan mahar dados secara agami sampun sah, sampun halal. Sarukum negara resmi tercatat wonten Kawah Umbul Sari dinten niki Sabtu 18 Oktober 2025 jam 9 WIB resmi tercatat wonten KUA Kecamatan Umbul Sari. Pramila Bapak Ibu pindah malih monggo pengantin kekalih ingkang nembe dipun akataken monggo dipun dongaan sareng-sareng mugi-mugi ijab kabul nikah ijab kabul ingkang dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala sehingga dadosna rumah tangga ingkang bahagia donya akhirat, rumah tangga ingkang saged tumut barokah, barokah umure, barokah rezekine, barokah keluargane, barokah ibadahe, barokah ilmune lan mugi paring keturunan ingkang saleh salehah. Amin Allahumma. Mekaten ingkang saged kula sampaiaken dumateng panjenengan sedaya mbok bilangaken matur wonten kamar wonten ingkang kathah wa akhiran dinas siratal mustaqim wallahu wa taufiq wa ahsanul thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Erong sini agak sini ya, Bun. Buku dekat ya. Ya, pegang berdua. Pegang senyum-senyum. Mangga ayo. Nah, 1 2 Allahumma shalli ala Muhammad. Salam alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika salawatullah alaika. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika,
أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قدت يا وجه السرور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت Kadang dapat mengangguran
dan tak berkarang. Aku bagai bintang yang tak ditemani malam. Melihat dirimu, ada senyum canda dan tawa yang membuat aku tak ingin pergi darimu. Teringat janji lamamu kepadaku. Teringat, aku teringat. Teringat saat kau masih ada di sini, temaniku sepanjang hari. bila kau pergi jauh, ingatlah aku. Bila ku di sampingmu, peluk tubuhku. Bila kau rindu aku, panggil namaku. Ku datang menemuimu. Peluk raja satu, jangan lepaskan. Tetaplah kau di sini, arungi malam. Karena hanya dirimu, belahan jiwa, pelengkapku di dunia. Teringat janji lamamu kepadaku. Teringat, aku teringat. Teringat saat kau masih ada di sini, Temaniku sepanjang hari. bila kau pergi jauh, ingatlah aku. Bila ku di sampingmu, peluk tubuhku. Bila kau rindu aku, panggil namaku. Ku datang menemuimu. Kau peluk raja satu, jangan lepaskan. Tetaplah kau di sini, arungi malam. Karena hanya dirimu, belahan jiwa, pelengkapku di dunia. Bila kau pergi jauh, ingatlah aku. Bila ku di sampingmu, peluk tubuhku. Bila kau rindu aku, panggil namaku. Ku datang menemuimu. Kau peluk raja satu, jangan lepaskan. Tetaplah kau di sini, arungi malam. Karena hanya dirimu, belahan jiwa, pelengkapku di dunia. Aku bagai laut, tak bertepi dan tak berkarang. Aku bagai bintang yang tak ditemani malam. Melihat dirimu, ada senyum canda dan tawa yang membuat aku tak ingin pergi darimu. Teringat janji lamamu kepadaku. Teringat, aku teringat. Teringat saat kau masih ada di sini, Temaniku sepanjang hari. bila kau pergi jauh, ingatlah aku. Bila ku di sampingmu, peluk tubuhku. Bila kau rindu aku,
Sebelumnya tak ada yang mampu mengajarku untuk bertahan di kala sedih. Sebelumnya ku ikat hatiku hanya untuk aku seorang. Sekarang kau di sini, hilang rasanya semua bimbang tangis kesepian. Kau buat aku bertanya, kau buat aku mencari tentang rasa ini. Aku tak mengerti, akankah sama jadinya bila bukan kamu. Lalu senyummu menyadarkanku, kau cinta pertama dan terakhirku. Sebelumnya tak mudah bagiku tertawa sendiri di kehidupan yang kelam ini. Sebelumnya rasanya tak perlu membagi kisahku, tak ada yang mengerti. Sekarang kau di sini, hilang rasanya semua bimbang tangis kesepian. Kau buat aku bertanya, kau buat aku mencari tentang rasa ini. Aku tak mengerti, akankah sama jadinya bila bukan kamu. Lalu senyummu menyadarkanku, kau cinta pertama dan terakhirku. Bila suatu saat kau harus pergi, jangan paksa aku untuk cari yang lebih baik. Karena senyummu menyadarkanku, kaulah cinta pertama dan terakhirku. Wow, wow, oh, oh. Kau buat aku bertanya, kau buat aku mencari tentang rasa ini. Aku tak mengerti, akankah sama jadinya bila bukan kamu. Lalu senyummu menyadarkanku, kau cinta pertama dan terakhirku. Tentang rasa ini aku tak mengerti, akankah sama jadinya bila bukan kamu. Lalu senyummu menyadarkanku, kau cinta pertama dan terakhirku. Menenangkan hatiku bukanlah satu hal yang mudah. Kau berhasil membuatku tak bisa hidup tanpamu. Menjaga cinta itu bukanlah satu hal yang mudah. Namun sedetik pun tak pernah kau berpaling dariku. Beruntungnya aku dimiliki kamu. Kamu adalah bukti dari cantik
camkan itu. Meruntuhkan egoku bukanlah satu hal yang mudah. Dengan kasih lembut kau pecahkan kerasnya hatiku. Beruntungnya aku dimiliki kamu. Kamu adalah bukti dari cantiknya paras dan hati. Kau jadi harmoni saat ku bernyanyi tentang terang dan gelapnya hidup ini. Kaulah bentuk terindah dari baiknya Tuhan padaku. Waktu tak mengusaikan cantikmu. Kau wanita terhebat bagiku. Tolong kamu camkan itu. Jadi bukti tersimpan di dalam kalung hati. Semua yang jadi bukti tersimpan di dalam kalung hati. Adalah bukti dari cantiknya paras dan hati. Kau jadi harmoni saat ku bernyanyi tentang terang dan gelapnya hidup ini. Kaulah bentuk terindah dari baiknya Tuhan padaku. Waktu tak mengusaikan cantikmu. Kau wanita terhebat bagiku. Tolong kamu camkan itu. Tolong kamu camkan itu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kalau nuwun dumateng sakumin. Warapini sepuh haji sepuh dan hormatan enggal lenggan menika kaula sesulih saking wedding organizer Yuda Makeup badhe gelaraken wujudipun adi cara pagi. Isono enggal lenggan menika kajurung puja lan pujining syukur marang Gusti kang murben ingkang Gusti kang murben ing dumadi. Awit menapa ing kalengan menika kita tansah pinaringan ganjar kesarasan sehingga kita saged nyestreni dawuhipun pinanganten Dian Bagus Kevin Satria putra saking Bapak Ahmad Saki dalak Ibu Ririn Erawati pikantuk salah setunggaling putri saking Bapak Sugianto dalak Ibu Roswati Dian Ayu Suci Juyatari mugi-mugi pinanganten kaletan satu peruntuk kados mimi amin tuna. Satripun monggo kita tansah muji syukur ngarsane Gusti kang murben ningrat Gusti kang murben dumadi awit menapa ing kalengan menika kita tansah pinaringan ganjar kesarasan sehingga kita saged ngestreni dawuhipun pinanganten kanthi kaonan sehat walafiat. Salam atur kunjuk ngarsa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang sayekti kita jajeng safatipun ing yaumil kiamah. Lan ugi ngaturaken gunging tanpa pepindhan dumateng pangembating praja tataraning negara ing rinten kelawan dalu tetaken dening kitab suci Wahyu ning Ilahi. Inggih menika wonten ing Tegal Baru, Desa Maleran, Kecamatan Umbul Sari. Usana badhe medharaken wujudipun adi cara panggih.
Lon-lonan wis titi lumaksanane kang wijil jalu ingkang kleang katebian subo manggala minangka cucuk lampaira barak kasimpir minangka sesulihe anggenipun Hanata pinanganten anggenipun lumarep lon-lonan saya caket anggenipun lumampah Dian Bagus wujuding kembar mayang Kalpataru Jaya Daru minangka sesulira lon-lonan anggenipun lumampah saya caket kumlawe kanan kalian kering suba manggala minangka katindakan dening Dian Bagus King Ardi sesedokan sapecak mendel sapecak mesem ing ngarsa mugi pinanggih salah setunggaling jatuh kramanyara Dian Bagus ketinggal ketebian mesem guyu saya caket mandhet saknalika silih gembar mayang Kalpataru Jaya Daru datan kuwa pinanganten kalih lumarap saking regeman tiyang asepuh ira kumlawe astane hambalangaken wujuding gantalan gondang kasih dalak gondang tutur apa to kang dumadining gantalan ron suruh kang temurose kaiket dening benang lawe alumah lan murping siji yen digigit padha rasane rasa cipta karsaning pinanganten dadi siji Kang Mas pangabekti kunjo sanda patuko ingkang kula suwun nggih Kang Mas iya karwanipun sun pangestuku tampanana muga-muga mimbono pasuki anggen sira bebrayan minangka sungkem amari keluhan ngidak dadi wujuding antiga Tigan Mas Gandik Kencana kapicak wujuding Tigan Mas Gandik Kencana pecah sak nalika wiji suci nyawiji dening pinanganten datan kodian ayu amiji samparanipun kanan kalian kering Tirta manjing raga anjing sukma nyawiji dening pinanganten kekalih anggene kan alulur astane monggo Kang Mas kene garwanipun sun ngadeka sejajar pun kakang wujuding junjung drajating wong wadon abot enteng dek during anggening bebrayan nyawiji dadi siji salajengipun halingkar jagat kubenging jagat raya anjajah desa hamilangkori Tirta kang minangka sesulihira cur banyu mili datan kuwawa tumetesing wujuding Tirta kinantilan dening wujuding donga tetulak marang Gusti Sekar Meladi minangka sesulih paripurna anggenipun sayektine urip kuwi kang bakaling nyawiji marang Gusti nyawiji marang pangeran papan pengengeranira ngubenging jagat raya anjajah desa
hamilang kori ngupati seserepan kang agung saya caket anggenipun lumampah angunjuk tirta mahiyadriya banyu suci Purwitasari angles kekes batining pinanganten kekalih ngunjuk tirta wening minangka sesulih weninga ciptane karsaning pinanganten sindur kang dumadi abrit saha petak abrit saking kang ibu petak saking Kang Rama nyawiji dadi siji minggah wonten Siti Inggil pinaturata kalemekan kursi babut permadani olon-lonan anggenipun lumampah gene-gene anak kunggir munggah wonten Siti Inggil pinaturata ing ngarsa tung tulodo madya langun karsa tuturi handayani tiang sepah yara bombong rasane manah suba manggala minangka cucuk lampahira wujuding bobot timbang kapangku dening Kang Rama kabobot timbang abot endi rasaning anak mantu dalak anake dhewe ing panduluku iki padha abote aku ora bedak-bedake iki anak mantu apa anake dhewe ayo bangun bali wisma dadi siji dadi kakilane ini paripurna anggenipun anjumenengaken nata wonten singangsana datan musik pingenanganten kekalih salajengipun wujuding kacar kucur tampa kaya dana kaya kacar kucur kang dumadi kacang kawak dele kawak jagung kawak waketa ugi arta rejehan minangka simboling pinanganten kekalih datan wige lan wewinga maringi dana driyah dana kaya saya kinang saya Nimas garwaning punsun kang tak tresnani tampa wujuding beban aku iki wong ayu kasinggihan dewa Kang Mas badhe kula istakaken kang napa dados pamundhute patuko patute panjenengan nggih Kang Mas olon-lonan anggenipun lumampah tu ibu kula titipaken wujuding bebono dhateng paduka nggih ibu salajengipun lenggah wonten ing kori dampar kencana kang kalemekan Resi babut permadani salajengipun wujuding gembul bujana
Mangandra Wina Dahar Seklimah. Apa to kang tegesing gembul bujana Mangandra Wina Dahar Seklimah? Banjading asta wujuding dedaharan saha unjukan. Sekul punar minangka punar pikir pinanganten kali. Dulang-dulangan, suap-suapan mbaknya, ayo. Agak serong mbaknya. Oke, menghadap masih. 1, 2, 3. Dimakan yuk. 1, 2, 3. Salajengipun ngunjuk terta Mayodriya banyu suci Purwita Sari. Oke. Olon-lonan anggenipun lumampah mandhap saking Singgil Binaturata. Masnya dan mbaknya berdiri, mempelai berdiri. Monggo Kang Mas. Kasamaktaken wujuding pusaka Kyai Sarutama. Salajengipun Kang Rama. Bapa sakidalah Ibu Ririn. Amapakadang besan Bapa Dwi Sugiarto dalah Ibu Ros Mawati. Kelon Dewan Kara Kengkeng Kang Nasmula Harayang. Oh, kang ngilang memanise. Oh, duh Rama ingkang dat kula tresnani. Rama ingkang sampun ngukir jiwa raga kula. Rama ingkang sampun nggolowentah kawula wonten payatan kang luhur. Ing kalenggahan menika kula nyuwun dawa pangestu dhateng Paduka nggih Rama. Ya nggih. Donganipun Rama wae tampanana muga-muga lebda ing karya Mimbana Basuki dadya kakilan ini. Kono nyuwun donga pangestu dening ibumu, awit ibumu Pangeran Katon kasinggihan dawuh Rama. Paripurna anggenipun gapyuk rangkulan nyuwun donga pangestu dening Kang Rama. Salajengipun nyuwun donga pangestu dening Kang Ibu. Pinangka sesule Pangeran Katon, Pangeran Papan Pengengeran. Duh Ibu ingkang dat kula tresnani. Ibu ingkang sampun ngandhut kawula 9 sasi 10 hari. Ing kalenggahan menika kula nyuwun donga pangestu dhateng Paduka nggih Ibu. Awit menawa kula dereng saged bales punapa-punapa dhateng Paduka. Iya ya nggih. Donganipun Ibu wae tampanana muga-muga Mimbana Basuki anggen sira bebrayan dadya kakilan ini kono. Alon-lonan anggen lumampah dian ayu suci anuju dening Kang Rama dalah Kang Ibu. Duh Rama ingkang dat kula tresnani Rama ingkang sampun
kawula gulungan dados dateng pawiyatan kang luhur ngantos dumugi ning dewasa. Ing kalenggan menika kula nyuwun donga pangestu dhateng Paduka nggih Rama. Iya ya nggih anakku. Donganing pun Rama wae tampanana muga-muga mimbu ana Basuki dadi kakilanini. Paripurna anggenipun nyuwun donga pangestu dening Kang Rama. Selajipun nyuwun donga pangestu dening Kang Ibu Dian Ayu. Duh Ibu ingkang dat kula tresnani, Ibu ingkang sampun ngandhut kawula 9 sasi 10 haring kalenggan menika Ibu. Kula nyuwun donga pangestu dhateng Paduka nggih Ibu. Mugi-mugi anggen kula bebrayanes ing sambi kala ngantos dumugi ning delahan. Iya ya ngger. Donganing pun Ibu wae tampanana muga-muga sliramu bahagia mulya selaminya. Monggo Kang Mas. Wujuding pusaka Kyai Sarutama agem damel njagi kawilujengan kawula nggih Kang Mas. Iya ya karwanipun Sun Tatarias Wedding Organizer Yuda Salon saking telatah Wonoreto Umbul Sari dumateng sagunging sugeng pepisan sugeng pinanggih balik ing lintu wedal nuwun. We're here on this special day. Our hearts are full of pleasure. A day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us. And with one voice, let's all say, say, say. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Berdoa dengan jiwa dan tubuhku setiap hari sepanjang hidupku. Dengan nafasku aku berjanji padamu untuk hidup hanya untukmu. Oh Allah, kau bangkitkan jiwaku, cahayamu terangi hatiku. Hidupku ku persembahkan padamu, ku milikmu, ku milikmu. Kini ku tahu rasanya hidup dalam cahaya kasihmu. Kini ku tahu rasanya menemukan damai di hati. Seandainya semua tahu indahnya mengabdi padamu. Seandainya semua tahu kasihmu lepaskan belenggu, bebaskan ku, kuatkan ku. Oh Allah, ku bersyukur padamu. Walau kata tak sanggup ungkapkan, kau buatku
mampu lawan keraguan dan tegar hadapi tantangan. Hanya Kau sanggup bangkitkan jiwaku, cahayamu terangi hatiku dan hidupku. Ku persembahkan padamu, ku milikmu, ku milikmu. Kini ku tahu rasanya hidup dalam cahaya kasih-Mu. Kini ku tahu rasanya menemukan damai di hati. Seandainya semua tahu indahnya mengabdi padamu. Seandainya semua tahu kasih-Mu lepaskan belenggu, bebaskan ku, kuatkan ku. Cinta, hidup, siang, malam, harta, doa semua untuk-Mu. Cinta, hidup, siang, malam, harta, doa semua untuk-Mu. Dan tiada satu pun dapat bersaing dengan-Mu di hatiku. Cinta, hidup, siang, malam, harta, doa semua untuk-Mu. Kini ku tahu rasanya hidup dalam cahaya kasih-Mu. Kini ku tahu rasanya menemukan damai di hati. Seandainya semua tahu indahnya mengabdi padamu. Seandainya semua tahu kasih-Mu lepaskan belenggu, bebaskan ku, kuatkan ku. Ku tuliskan kenangan tentang caraku menemukan dirimu, tentang apa yang membuatku mudah berikan hatiku padamu. Takkan habis sejuta lagu untuk menceritakan cantikmu. Kan teramat panjang puisi untuk menyuratkan cinta ini. Telah habis sudah cinta ini, tak lagi tersisa untuk dunia, karena telah ku habiskan sisa cintaku hanya untuk-Mu. Aku pernah berpikir tentang hidupku tanpa ada dirimu. Dapatkah lebih indah dari yang ku jalani sampai kini? Aku selalu bermimpi tentang indah hari tua bersamamu. Tetap cantik rambut panjangmu, meskipun nanti tak hitam lagi. Bila habis sudah waktu ini, tak lagi berpijak pada dunia. Telah aku habiskan sisa hidupku hanya untuk-Mu. Dan telah habis sudah cinta ini, tak lagi tersisa untuk dunia, karena telah ku habiskan sisa cintaku hanya
sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Ooh, you look so beautiful in white. Na, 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 na. So beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love with